Tere, Martin. No umbes nädal aega tagasi said sa telefonikõne, mis muutis lühiajaliselt vähemalt sinu elu. Kas sa kahetsed ka, et sa sellele kõnele vastasid ja sealt tulnud pakkumise vastu võtsid? Sellele ei olnud aega mõelda, et võib-olla enne esimest mängu Tšehhiga tuli jah see meelde, et mul on kogemused varasemast olnud, et seda ma nüüd lubasin jälle ära, aga ma arvan, ega siin väga varianti on, et abi oli vaja, siis olen alati valmis aitama. Et... No kahjuks on ka hetkel kaks kaotust kirjas. Kuidas sa neid oled enda jaoks lahti mõtestanud? Jaa, ütleme, eks see on niisugune natuke unikaalne olukord, sest otseselt nagu treener ei ole. Et üritab ellu viia neid asju, mida siis praegune peatreener võistkonnalt soovib. Et olla niisugune käepikendus. Noh, loomulikult oleks tahtnud tulemus, et selles osas nagu ei ole vahet, et keegi teine on peatreener, et samamoodi elad üle neid tulemusi ja väravaid, et kui esimene mäng oli jah selline üldiselt väga keeruline, siis teisest mängust on tõesti väga kahju, et meil olid kõik võimalused nende samade poiste, kes siin on sealt tulemust tuua ja need on alati valusad, aga tuleb edasi minna. Kuidas Tallinnas asuva Toomas Äberliga üldse siis ühendus teil toimib? Kui tihti te oma vahel kontaktis olete ja mis kanaleid pidi te jälle siis suhtlete? Jah, et eks see vana hea Zoom ole, mis on ka aasta jagu kõigile tuttav siin Eestis eriti ja ega mujal ka. Et ega ju, kuna neid asju ette ei teadnud, siis ega varem pole kohtunud ja nii-öelda jalgpallist rääkinud, aga ütleme arvuti ja video sille teel siis nii-öelda 11 tund õppinud ja kas need käib siin mitu korda päevas neid arutelusid, et nii mängijate teemal kui taktika ja koosseisude ja vastaste analüüsist, et kõik, et eks see suurem osa nüüdseid video materjali asju, mis on treeneritel ju varasemalt ettevalmistatud, tehaks poistele ka ikkagi video teel, sest ebareaalne oleks olnud meil neid asju hakata koha peal tegema ja kindlasti see oleks väga poolik olnud. Mida sa täna saad Rootsi mängu osas juba ette öelda? Mis on teistmoodi? Ei saa midagi öelda praegu. Et mis on teistmoodi? No teistmoodi on see, et see on sõprusmäng. Aga see ei tähenda seda, et see mingit moodi kergem oleks. Et meil on see samamoodi väljakutse. Me teame, et Rootsi on väga stabiilselt tugev. Ja kindlasti on üks Rootsi tugevusi ka standard olukorrad, mis meil on olnud sellel praegusel väiksel turniir ka probleeme koht olnud. Nii et uus väljakutse, uued võimalused. Aitäh ja edu meile Rootsis!